kawan-kawan YouTube semua. Kali ini saya akan membuat video penangkapan burung ruwak-ruwak di alam. Masing-masing daerah beda sebutan nama burung ini. Ada yang bilang burung ini seribombok, ada yang bilang burung ini burung ruwak-ruwak, wak-wak, beruak-beruak, ayam-ayaman, teo. Lebih jelasnya nanti kita tanya Google. Siapa sih burung ruwak-ruwak ayam-ayaman itu? Bang Aslan, channel saya siap membantumu hari ini. Burung ruwak-ruwak, burung wak-wak, burung beruak, burung ayam-ayaman, burung teo, burung seribombok. Bang Aslan, channel berikut ini hasil dari yang saya tahu. Simak dan tonton terus video ini sampai selesai. Jangan lupa like, komen, dan subscribe biar tidak ketinggalan video-video Aslan channel selanjutnya. Kita lanjut cari tempat di mana burung ruwak-ruwak itu bermain-main dan kita pasang jerat di sana.
kita telah melihat cara menangkap si burung ruwak ini. Ini burungnya. Ini burungnya. Ada yang bilang burung ruwak-ruwak, seribombok, beruak-beruak, ayam-ayaman, burung teo. Emang beda daerah, beda namanya juga. Ini burungnya. Si cantik ini. Ini burung ini jangan sampai deket sama mata ini. Ini suka matok dia. Cantik. Nah, dipatok saya. Jadi teman-teman, umpama ingin jerat burung ini, kita pakai jerat, kita pakai racinya, kita pakai jebakannya. Jadi apa teman-teman yang harus disiapkan? Jerat racik ruwak-ruwak ya teman-teman. Ini adalah tiangan yang sudah diisi dengan kelincingan. Ini fungsinya kalau ada burungnya yang sudah tertangkap, dia bunyi, dia getar. Jadi kita lebih mudah memantau dari kejauhan, cuma dengar suaranya aja. Jerat racik. Speaker ini berfungsi untuk memanggil burungnya tadi. Patung jontrot ini kegunaannya buat mancing si burungnya tadi biar berkelahi. Ditaruh di tengahnya jeratnya. Oke teman-teman, sekian dulu video dari saya. Saksikan terus video yang dibuat Aslan Channel. Jangan lupa like, subscribe, dan komen, serta klik tanda lonceng. Oke, demikian. Terima kasih.